uzawuvota bazasigoga sikhwele ikhwanda mahala basitshise kodwa namhlanje yensingo wethu sonke nandiva mandela xa kukho umsebenzi makwabelwane phansi ngorhwaphilizo phansi namhlanje sizogqela emsandeni sifuna ukuqashwa siqashelwe nabantwana bethu ndiqashwa phansi kwebhedi nje uyakuqashwa phansi kwebhedi Kansila wethu othatha umsebenzi amnika isidolo sakhe phansi. Ngemisebenzi phansi ngoPamela phansi. What 42 years? Yes, up. And ingxaki kwenzeka ntoni? Ingxaki yethu apha ngukansila wethu. Ukansila wethu into ayenzileyo imisebenzi besimbizele last week. Akaze malungana sive kuthiwa kwezinye iwadi kukho imisebenzi makaze for le misebenzi ukansila wethu khangaze kuthi simcelile khangavuma lesithathu lesine khangavuma kulesihlanu umgqibele xa phela phone cancel voicemail zonke zakhe imisebenzi yantoni le ikhoyo iyalapha ewadini zezanto sifana nentshentula nento intshentula yasemisebenzini makaze ukansila wethu khangayenze lonto leyo then thina singabahlali bethu sabona ba ukansila wethu akadaze xa sivayo izolinya ukansila wethu ulala nentombazane ngiphamela yasemabhangaleni ehlakoti uPamela yena uPamela into ayenzile uPamela uqasha abantu obusuku which is Friday qasha abantu ngoFriday wangena ngobusuku eminzini wathi makwanje abantu bakhona kuthiwa beFriday emini bephethe into zabo abanye bangezileyo pha uPamela yena ungeze ngobusuku abantu makungenwe emisebenzini sava namhlanje kuthiwa kuzokusayina icontract phi apha so into besoyilo apha masiqale pha xa kuphume ingxesho apha ewadini idla ngohamba njani iprocedure idlale ngole kuyiye ukansila uze committee zakazixelela and then ukansila kwayena xa nisenzile uyaze kuthi pha emabhangalweni ikhona icommittee yeni sinayo and icommittee apha malunga nalo msebenzi ube nithi nikhalazela yona iyawazi yona hayazi tu kangiyazi hence ke ngonikhalazela leyo into ba that's what siphele sisizana and la committee iye idibana nabahlali kuchuzwa abantu aba right kwalapha ebahlaleni abamele bayangena committee but ke lokhu khangayazi tu le imisebenzi babe lost so hence ke ngonikhalaza ngoba aba bantu baqeshwe ngobuthini qeshwa ngulo Pamela uyi1 so uPamela inkazana yakhe akayo committee phaya bathi kaqeshwe sithi simsusa kudala simsusa kudala uPamela inkazana kansila ukansila nemisebenzi yandiqondile bayifonana ngaphi phansi kwamatrasi sifuna iyongeza okoqala sifike phaya emabhangeleni ndavuka kompunyaka safika huku ukansila sangasenzele into safika nimake nifika emabhangalweni nisuka sisuke eziphunzana kwa2 safikela kwa42 okay ningaba abantu babelindiswe izindlu phaya wesilinde zona okay so i-service delivery nifumana apha sifumana apha okay safike wasayifumana kongoku asinayo sazilwela ukansila akasoyanga sazilwela ndani lapho nami saya kumeya sazicela umsebenzi kumeya nothi kuye saya kumeya ndathi khona umeya ndithanda nokuhlobo sithukana wasiphuma umsebenzi kulo msebenzi ngoku uzuzeka le umsebenzi we10 awugqithisa kakubi ukufa sazilwela sichophe ofisini kukubi wasinika kumeya ke into eyenzekayo ngoku intoni wayigqibha lonto le10 kuphinda abanye bahleli kuphinda abanye bahleli ngoku into esiphamisa intoni kuyosayina kwa6 ngoku iphepha selimanzi kusayina kwa6 uthi yena kho lonto apha kodwa uyaxoka zangabe namkhonda inyana kanayo wangqanywa shem inyana kanayo ilimenemene ushola nje ngomsila so uphuma kule TV
uthi masihambe kalapho kwasikhaba kwalapho kodwa samvote lapho enobuso bushayela Bendifuna ubuza leyo into. Yeke Mike Lena. Bendifuna ubuza leyo into. Now that nivile lento ninezikhalazo, benine protest eqale phaya emabhangalweni. Apho bona I think ngathi benimbizile ukansela khona. Akaya khona. Zange waza. So now ke ngondimzele apha rent office. Usibaleke apha. So uthini ke ngoxa nifika apha rent office? Usibaleke apha. Wawathi uzawukhaba umuntu yena. Xa nifika apha ngixelela lo qala step by step. Ufika kwenu apha nifike nathini? Kwenzeka ntoni? Ngingafika emnake. Ngoba ngingafiki masifumane sesilobe ufikile. Ngingafiki. Xa nifika apha nifike nawo yo kanjani? Sithe sisinyuka ukansila wethu chaba sewathaphela ngabantu. Abantu okwabethu baqhengekileyo bamxela ukansila wethu banasiyeza because sesifika ukansila bakhaleza bangena emotweni bengxamile qha ndakhaleza ndibi ngokuqala ukungena dali bhuti dali molweni nabulisa bonke sithe eza official zakhe kuthiwa zi-official zakhe batshila kwababhuti becacisayo abehamba nabantu bahasi magama abo ngootata abadala kodwa bathe abadala abadala apha baya veterans batshilo bathe abadala abadala baye emithingini kwi-meeting awunyanzeleke ndake macala nimshiye ukansila lo siyamfuna ngoku kwathi abazokwazi umshiya ukansila kunyanzelekile bahambe bonke khona le kansila yamnida ukansila le yethu ndathi thina lo kansila hanza buya ngolesta ndithi kansila last week siqashe abantu ngemali zethu kumali empokothweni sathumela abantu abathathu bazokufuna wathi uyeza ngolesithathu lwesihlanu ngolesihlanu ophendula ifoni ukansila akayiphendula wathi ukansila bana obuzwa ukansila ube uzanga wathi nosenibona banenza ntoni wathi andizi kananizova uthe utsho wathi anizova ngani so ngoku andiyazikhomba ukansila usithi so uyazivesha so ngoku ni lapha unishiyani lapha usiyase lapha nabantu bekuxoxa khona mthe qhu abantu bakhe and ke ngikhasi event obhuti mani kuye cause besifuna thina ukansila athi guys nathi nathi kakuhlahle wathi sanunyuka nam utsho kum wathi mani nganyuki naye ndinomsino kansila ngento yenzileyo anoqesha ngendlela emnyama qha kanifuna umhlaza phakathi kwaba nehlamba nabo ndithi ke mawuqeshe phansi kwebhedi uthi uthetha noZanele Meshi ongomnye waba abantu bebedendiwe kule project sithetha ngayo ingxaki yoba sibe kanti siyaphakama aba bantu abaqeshela icaleni usisiphamela izibasovile baye baphinde bangene emacaleni ku WhatsApp njengoba beqesha negroupini basi inbox basihlukumeze besithreatenisha besixeba bona baqeshiwe and baqeshwe ngobusuku baqeshelwe kulo data which is ke office kulo data sibonisane singaba abantu babedendiwe sabonisana ba masokhale bahlalini abahlali basupporte kule ngxaki safika kanti nabahlali nabo bayalila bayophela nabahlali bathi no thina safikayo apha sine 4 years councillor zange wasihoya sithe ka siqala ubuleli beqesha abantu betholethe eqesha nani kwezi projects saqoma noko kuzawulunga yatshintsha into councillor xa ekethandana noPamela umsebenzi wawunika uPamela last meeting ibilapha erent office uthe ucouncillor xa ethetha wathi xa sisithi sicela umsebenzi ukhe uye ekomithini njengesiqhelo njengelahlobo sasiqeshwe ngalo thina kula project abantu baqeshelwe pha wathi ukansila yena akazoxelelwa sithi bahlali ba makanike bani umsebenzi uzawunika umuntu afuna yena ukumnika umuntu okuye enhlizweni shimiza umuntu athandana naye yenye yezinto esiphakamisayo enye yezinto esiphakamisayo uPamela wayethotywa kudala ekomithini wayengathotywa ngoba icatshukelo wayephelwe lixesha konyulwenye ikomiti babuye bayixela la komiti naye beyithreatenisha ezifonini besithi izaba ikomiti eyizombe engazinto elinye lalo malunga lo komiti nali abanye mhlawumbe bakhona babezizwe ke nyani izombi because kuyaqhubekeka kuyaqeshwa erieni abazinto ukansila usiqhubekeka nekomiti endala uqesha nekomiti endala asithi abantu mabangasebenzi silapha nje sizolwela ba nobani na unelungelo loqhamla because no ex wakhe ebemfakile pha ukansila zakhwelekile pha la xhonya abe ngukansila into esizoyilwela kuba umsebenzi mawuze ebantwini ngendlela efanelekileyo makungaphindwa umuntu oyi-1 if kuthiwa i-contract iya-rotator mayirotate manyani phakathi kwabantu uba ngabantu abayi-10 kuthiwa bazawusebenza for 6 months after 6 months makuphinde kuziwe kuthiwe kuzoqeshwa enye i-10 sikhalazela loo nto asilwini abantu abaqeshileyo makabaqeshe but makangasiqeshela abantu ekuhlaleni singabazi asogqiba kwakhe athi yena xa ethetha athi aba bantu abaqeshileyo abaqeshanga ngokwakhe baqeshwe nguClara no amalungelo wethu siyawazi uClara ngokaward 7 ongakwaward 42 akanalungelo loqesha kwaward 42 into esiyifunayo esifuna ulungiselwa yona yileyo okokuqala ba uClara makaphele kwaward
ward 7 ifune favors zakhe ezilapha emabhangaleni makazithatha sekwa ward 7 sicela umsebenzi wakwa ward 42 uze clean thina kwa ward 42 asibanintsanga pha emabhangaleni landawana yethu siyakwazi uqesha napha siyakwazi uyimaintain into ezeno council sohlulelana buze nelof yesonke siyanika na 11 izlayisonele abangavumelanga sibaxelele ba kwenye landelayo nizawufumana so sicela ulwelwa lo ndawo yaye futhi ke ngoku kuzawuvotwa yena ubhuti xa ngakwazi usihoya ngohlobo evela sishashaza ngathena nezinja akathetha nathi kodwa engikhansela nje ngamandla wethu sicela bethi nasikhwelele sicela lo ndawo and then ngoku before wenze yonke into lento ithethayo apha ndifuna isisephe TV sivele pha singengxaki noBhamla ayinguye omnye umuntu ukhansela lapha kwalento masisicancel ngathi akanagama sinengxaki noBhamla uBhamla ka street kakuhle emabhangaleni street ezutreat izinja sinotata abadala nomama abadala think abanye bakhona apha naba yazi pensioners bekusuppose into bana xa thatha umsebenzi awunika abantu bakhe ngehlobo afuna ngalo abantu abazi pensioners uyababonelela ngefood parcel ngengubo ezinto siqhela uzibona zikhutshwa kwezinye iwadi nanga amaxheko namaxhekwazi sasava kuthiwa uwaxhamlisile kwandawo kodwa ahlale votela yena sikhalazela izinto ezinjalo and sinolutsha ukwezanto kuthiwa zileadership zasazibona thina kule yethu indawo ezazinto ziqhela ukhutshwa mosine kuthiwe 18 years to 35 uyaqonda zasazibona thina sinabo abantwana abanjalo abafanele babheke esikolweni abayanga esikolweni ngenxa yamandla wekho ebazalini siyazibawela ezaleadership ziziswe ngendlela fanelekileyo uba zifikela kuchairperson wekomiti uchairperson wekomiti abiza istructure sakhe babonisana ba nansi leadership makwanje kuyokonyulwa ebahlalini okanye makwanje kuyonikwa abantwana zikhutshwe and izinto ezenziwa ngefoni ziyasichana not sonke sinefoni singabanye abantu izmartphone asinazo because asiphangile umsebenzi ngilo awuhluthayo enkosi sisi wami omnye umuntu uzothi what a timing eniyenza ngayo lento lena understand although ndivile oba niqale last week ngolesithathu and nambiza ucouncilor akaresponda namhlanje eyona nto ininenza bani panic iyoba kusayinwa icontract now and ziyisithathiwe omnye umuntu bethe sezikwa 6 nawe ababantu ibimele babhalisiwe pha amagama abantu benu abekho pha ngaphakathi iyona nto inenza bani ilandela siya understand leyo but umnye umuntu ke ngoku uzothi why le veki because I think ngathi uqala iBGM ze-ANC neyanda seboyidibanisa nepolitiki lento lena ingaba lento niyenzayo i-politically linked or ipushwa zi-politics or ipushwa solely izinto zabahlala ipushwa kukuhlala okay mna eyami understanding endinayo encinci ithi umsebenzi usuka kucouncil ngowabahlali noba nandi iDA ndiyi-FF ndinelungelo loxhamla kumsebenzi wokuhlala because ndingumhlali walapha so asiphakanyiswa zipolitics nowanda bona izizwe ezizibagushuzisayo zibangela babaqeshe thina silwela leni bake ngoku njeba izipolitics ezizibaqeshisayo baqesha abantu abathathu ngaba ngabantu abathathu abazabavotela baphinde bafumane umuntu areche esinye step ungakho silapha uyayiva ke mntasekhaya iya kulanto ithi now that kuzoqala iBGMs ngoku kuzoqala zonke izinto zombutho lo ulawulayo ya understand uyofumanisa uba there is a trend of a councillor for abantu bazobavotela ba ibe ngabo babasondezayo apha kubo mababenike imisebenzi so that ukwazi uba ufumane ivotes zabo ya understand so that's why sifuna uyilanda uyahlula lento le ingaba zipolitics okanye ukuhlala oku and nina ke anikhaliswa into zepolitics nikhalisela just oba iunfair ukuqeshwa unfair apha ekuhlaleni yes masibulele ukuhlala kuthi and if usive kahle phe eqaleni qha kuba ulithi ndithi yena ngobethetha kuqala if usive kahle sithi sine VNs ezininzi there's a lot of problem pha kulandawo yethu akundiqalanga ngoku kuzawuvotwa ibiqale ekuqala badenda i5 kwi10 yayize naba abantu babadendayo bave badenda kanye kanye ababeze nayo bathi ubadenda kwabo kafumanise bangoku bayilawulisa ngepolitiki lento yabe ingumsebenzi wokuhlala so ukusukela ngoko kwakukhalazwa qha besenza muncu besidlalisa uhide and seek athi omnye iyani kunongqwaza ke ngiclara athi omnye iyani kucouncil athi ucouncil ayandazi into kuyiwe kulaphamela nalaphamela athi ayandazi into andiqeshe even ngoku besiqale uthetha nawe besimbizile laphamela besimthethile naye wayiphika wathi akayazi totally kwandidibene nayo into siyithethayo kodwa sabe sive kwangomnye wabantu abaqeshileyo ba ibeyenzekele kulo data ebusuku so lento ayinapolitiki
ingenantoni inokuhlala phakathi kudala yena utata uBhamla engasiqhubi kakuhle pha ekuhlaleni even seyi disaster sibona kwezinye iward ba kuyenzeka xa kungene idisaster simbize akasabeli amabhanga lawo yena akawahoyanga total and sithe ngenye igame sithumele kwakulapha Phamela wakhe siyamqonda mosibumamela yena ngathi siyamcela wathi impendulo kaPhamela sozani ihoyo ukansila. What is the meaning of that? Wayesazi ntoni wayesithi sozasoya thina sazi into siqonda ba inoba nguye umuntu ozammamela sithi sicela ukusicelela ukansile siyamfuna apha emabhangaleni sinento ezifuna ulungiswa zange kansile wayibeke kayi-1 emabhangaleni ngela xesha amabhangala ayefika kukho abantu abalapha kwa-1 abayobhoboza kwakhona yayo sangaphinda libeke. Okay. And le ndawo yeyi-food parcel uzukuyibethelela ziyahamba i-food parcel kwezinye indawo neengubo zinikwa abantu abadala siphethe abantu abadala apha abanganakwazi uyogxisa sebenza entshentulweni abanganokwazi ukuya ezithoyilethi sinabo napha ekuhlaleni oomakhulu abatoto baye abangakwazi nothini sasibabone banika neengubo zokombatha. Okay. Siyacela ndifuna si-understande le into ke bahlali ne nithetha ngokhansila apha and kuyafuneka ke ngoku lo mntu utyholwayo i-BCM TV ifuna usibhalansisa isitori lo mntu utyholwayo funeka anikwe i-opportunity oba ziphendulele naye. Yes. So xa siyongena pha andifuna uba niyithathe njengoba nalapha kuni bekhona abantu endibaziyo abaziitshomi zam napha bakhona abantu abaziitshomi zam endibaziyo but xa senza lo msebenzi siba neutral as you understand. Now xa siyongena pha yafuna simfumane ukhansila akwazi uziphendulela kule into if akafuna uziphendulela so sikhupha isitori senu as it is, you understand. So ndiyabawela ke since kuward 42 ndaziwa kakhulu apha ndaziwa nakwela cala ya understand ndibawela ndihambe nomuntu oyi-1 ndiyocela just oba ukhansila khona sinumber yam pha ngaphakathi because andifuni ibe ngathi apha ndiyothengisa ndiyathatha usisilona ne ward 42 you've got abantu basemabhangalweni kamandini i-ward committee nosisilo lapha ecangwakho and now abantu baka ward 42 pha emabhangalweni bakhalazela baze ngesikhalazo apha bathi bambizile ukhansila ngolwesithathu until Friday akabikho response kuyo bequestionisa indaba la list yasemabhangalweni nendlela eqeshwe ngayo khona and babelieve uba ukhona kusisi abanibizana sisibani igama la sisi Phamela oqeshayo iba nguye oqeshayo khona emabhangalweni whereas kukho ikomiti apha emabhangalweni ibimeba umsebenzi usuka kuyo. Now baze apha ngoku namhla babembizile naphaya namhlanje uba makazi ukhansila malunga nale list again akaya khona bafika apha bathi abahoywanga kakuhle ngukhansila so zezo zikhalazo eziphethwe ngabantu basemabhangalweni bepha ngaphandle ndibabuzile ngoba is it about politics, is it about data lephumileyo, is it about BGMs ezizibuya kuzo bathi lena into is just a basic thing abantu abakhalazela yona. There's no politics about yona, it's about the procedure yoqeshwa lapha ewadini engalandelwayo eyenziwa ngusisi oyi-1 osisi Phamela. So sibawela besifuna ukhansila ibe nguye commentayo about lena zininzi izinto abazithethileyo abahlali as a ward committee wena masiqale ngeprocedure lapha eyolandikeni apha ewadini ihamba kanjani xa kufuneka kufike ingqesho nezi ward committee niwenza kanjani umsebenzi. Okay ndithethe ne. Yes. Okay okokuqala manje ukubulisa into alapha ke i-transparent ngolhlobo kubizwa i-general meeting njengangoku noba I think inese general meeting ekhoyo kodwa ikhona i-general meeting ekhoyo ngoku noba I think kule veki zayo yebo lathi kwi-general meeting ezichazwa zonke izinto ezikhoyo nezi zinto ezizayo yabo ne-procedure lapha kuhamba olhlobo i-VT zalapha mose i-5 yabo lo msebenzi ukhoyo uhlulwa ngokwe-VTs yebo then ke ngoku kubekho inani lama volunteer kwavunyelwana ke ngalonto esafika lo council yebo ndoba iprocedure lohlo kwavunyelwana ngumuntu wonke wayekhona emeeting so okokoko kokuqhutywa lohlobo akukabikho enye into yebo but ke into exabanisayo ke ufuneka uyi-understand la misebenzi ifika imisebenzi emibini emithathu yebo so awukwazi ke ngoyisa kweza VTs la misebenzi because la izayohlula njani la misebenzi nje yebo so into yenzeka ke kukho nawo abantu mosibangena kwa council yebo umuntu azochaza ingxaki yakhe yebo and uyibomba enye inyani ke ibhlungu lengxaki yebo so bane list yabo ke nabo bantu balapha so uyakwazi umzekelo into kakhulile yalentwana yakhe yebo ikwebe fumanise intwana endala yagqiba no start 10 so uyakwazi phasa ukathathe umzekelo mhlawumbe ufuna umuntu oyi-1 acinge lo muntu wayefike apha
amfonela uba iza nakumsebenzi ukhona yayibo so bakhweze izinto zinjalo ndize ke ngokule lapha phandle apha bekhunto ekhoyo ye-intervention uba funeka kubekho abantu inani elizayocalela I think noba yi-10 lifuneka uyocalela yayibo so la 10 ke ngoku yiyo leyo ibomba uba ihambe lulwimi ke lahamba oluhlobo lihambe ngalo yayibo because le 10 andithi ile ingilowo umuntu othi hayi ndifuna umuntu othile hayi ndifuna umuntu othile hayi ndifuna umuntu othile yayibo sanayo ke meeting I think Saturday or Sunday Saturday i-meeting ethetha kwabaleka ba lento izawuxabanisa more especially kusize ezibhijini because abantu bazawuthatha la advantage bayenza into yabo yebo wena sowuphinda ulinda intoni le ilanduka le i-general meeting so that yonke lento ibe yoba into echazwa phi kula general meeting yebo nesivumelwano because as contract remember as contract ezibezikhona ngoku izenjendulo yebo zi-contract whereby wonke umuntu uyayazi uba zi-contract eziye ekupheleni yebo izawuphinda ibe yi-general meeting edeterminayo into yoba hayi aba bantu siyabaphinda yebo because bebesebenze i-6 months yebo bakhona abasebenze i-2 months kwalapha kubo yebo yi-general meeting engowezawuthi into yoba hayi mabaphinde at least ibe ngunyaka yebo okwangoku nabo bayayazi uba babe bathathile abantu emabhangalweni yebo kukwaba bantu bentshendulo yebo into esingasikwazi ke ngokuyiphendula yinto yoba ke ngoku ikomiti yasemabhangalweni iyenza njani into yayo yebo asokwazi ke ngokuyiphendula because into esiyaziyo thina uba kubizwa i-area committees ziza zonke i-area committees zixelela uba jonga mamela kukho into enjini ezayo yebo so ibe zi-area committees ke ngokwezithatha laa nto ziyisaphi ziyisa kwii-area zazo make mkhulu abhutika lo kule lanto eyona nto bayibekayo ilanto yasemabhangalweni abasemabhangalweni yoba ukhansila kasebenzisani nekomiti eyayinyuliwe if uyasebenzisa nekomiti endala so babezonyulele the new committee and now I think mhlawumbi ilapho iqala khona ile lanto yale misunderstanding because the information ayifikeli on the ground because ukhansila uthetha uphi abantu abathile hayi mhlekazi wami funeka apha understand into yi-one emabhangalweni asiba mhlawumbi asiyipha yabo zikhona into esiziyelayo phaya sekungekho into idibene nengqesho siyaya pha yabo sibizwe ikomiti yapha yebo kusentsha umzekelo nawo kwakho into ekuthiwa kufunwa isirhoxo kwisirhoxo sasingafunwa phaa somnye umfo ekuthiwa ngubani sasibizwe ikomiti yebo sasibizwe ikomiti yaphaya yayivo hlobo ntshongana until such time ke ngoku izizise le komiti intsha yayibo ithi hayi thina siyikomiti yabo entsha so iza kwaziwa nazezinye area committees ezikhoyo because remember ayizobiyiyo yodwa ikomiti ezabilapha zinintsi zonke ezaliwadi kune-committees and aba bantu bayazana banelist yabo nosiya lo ubakhwazayo azokwazi into yoba afumane ilist kwaphaa kubo yoba ufowunela bani I think eyona nto ilandikayo ndiyibonayo mna wena Mr. Silinyana yeyoba the committee ephaya esebenzayo lanto I think masithi lena ikhoyo ngoku ihamba naba bantu it's not consulted masithethe malunga nale ngqesho and bayibekile uba kudala bemfuna ukhansela mazilungise ngohlobo kanonyeka ndigqibe okay hayi kukhona into endifuna uyilungise yoba apha kukabikho ngqesho yebo into ezaba khona mabeze bona nge-general meeting le izabe ikhona iwadi izawukhwazwa kumntu wonke so ayikayi le nto bayikhalazelayo kabikho la magama yaka-6 akaswani hayi so iwadi ibambile la list le ngqesho awukabikho nto bra wam andicokiseli makukabikho nto yayibo yeah yabo ndilento ndikona manje uqhawula yabo awukabikho ngqesho apha yabo into ekhoyo apha cha into yoba kuphume idatha ye-ANC yabo nento ibonayo apha aba bantu bakhwaza into yoba zisukana apha izanapha yabo into yoba ngosizawuanalyze idatha ye-ANC yabo le nto ibonayo wena abanye baba bazoyazi
but thina sesiyibona sayi-analyze mos politika nabo abanye pha siyabazi uba oh hayi nantso ke iqalile ke ngoku yayibo iwiliwili yabo remember kaloku apha uyenye iwadi le ungafani uze kuyo apha kuthethe umuntu apha kuyo yeah yabo councillor akafuna uthetha nyanisile hayi ndiyazuzo hayi yebo yabo ke ngoku phaya abanye babo siyabanalize abanye baphuma entsenduleni pha yeah abanye babo yebo abanye babo abantu baphuma entsenduleni yayivo hlobo ntshongana so lanti phaya siyayazi mina ntoni okay yebo so bathi bona yo politics nithi nina apha ngaphakathi zipolitics iyo nje because akhona idibene nangqesho apha yeah yebo unothi umuntu umzekelo pha kubo kwaba babo bathi hayi ubani uphumile masibulele ke mkhuluwa ngexesha lakho with the response uthatha ilandika yabo phana Okay. otherwise ngena unikela kodwa ngenye nenye yawuphendulwa nguye ufika kwakhe yebo umnikazi wendlu yebo mna Yeah. ndiphendula nje kuba ndiyikomite khoyo I-procedure nje and leyo ndicakela into yoba nabantu bamke kungekho mntu baphendulayo yayivo hlobo because abanye mhlawumbi abanendlebe ezova pha bazawuyazi uba hayi yebo because yeva pha kuthethwa nangamagama ye-politician basiza ngicela kubani yandivo hlobo ntshongani yayibo uphinde uzongixelela uba kho politika masibulele Yebo. mhlekazi enkosi akhange kukhutshwe umuntu emisebenzini qha nabathathu qha wandanqandwa ke benifana ndithetha ngapha uthi kangakhuphe abantu kangakhutshwe abantu emsebenzini thina ukhansila wethu siyamlwa ngepolitiki nithe kum xa iprocedure niyayazi bathetha iprocedure eyi-1 uba xa kumsebenzi uthathwa usuwa phaya kuditwana ne-ward committee batshile, bathetha ne-ward committee, ndathi now iquestion ke ngoku ngubani, benithe kum ikomiti esetyenziswayo ngukhansila yendala the new one ayisetyenziswa ukuthi wamkhomba usisi omnye apha beyikomiti understand now ndabuza uba malunga nale imisebenzi ibisiwe napha kulaa komiti kwathiwa ibisiwe iquestion endifuna uyibuza apha kuni le komiti ikhoyo ngoku yapha ewadini iyayazi le nto lena and iyasebenzisana nokhansila because benithe kum nigqibelene kunekudala ulandikeni uthetha sondela phaa icango izokupikisha siwam yeah ikomiti entsha akho ndiyaziyo malunga nomsebenzi tu at all because thina sithe sova umsebenzi saqala kuyo asafuna uqala kukhansila ngoba ukhansila uqhela ukuthi xana ungumhlali wam qala ekomitini yakho ikomiti yakho iye ku-ward committee aze kum thina siqale ekomitini yethu before sibe kanti senza le meeting nesi sigqibo sithathe esi sigqibo soba masibe lapha siqale ekomitini yethu sayibuza ngalo msebenzi yawazi na ikomiti yethu kangiyazi loo nto okay safumanisa into yobana ikomiti akho ndiyaziyo sazixelela sazithathela isigqibo uba ngomvulo ukhansila nje basidine ukumbiza engathi asabele sizomzela ngokwethu sawukhalisa impembe singabahlali sicelane uba masikhaphane khe sizosabela ukhansila uba yinto lingakasasimenze yona angazi azosabela kasinesikhalo khange ikomiti benayo into eyaziyo le yethu ngale mini bekugqityelwa ke ukuya emithingini ebeyile wonke umuntu ngalalo sibini le meeting ixelwa kuthiwa kuya ngolwesibini waye wathi ke ngoku umuntu akuzokwazi uqeshwa ngoba nibize naba babedendiwe so yaphela imeeting ingaqeshanga nje basekuqeshelwe ekuhlaleni okay siswam right suba sasuka phaya ima ke uthe ubhuti funa ngilibele nkonto ndicambe lona ithatha uthi la bhuti phayana uqhela uhamba nokhansila baye emabhangaleni bajonga ingxaki baqhela ukuya without into ezidibene neengxaki zini baqhela ukuya emabhangaleni khandi kwazi umphela labhuti bandimxelele bana bhuti zange nayo kubona emabhangaleni zana nibona nokhansila niye zikho ingxaki zabantu abadala kanti kwazange uzithelo zani bakho abantu abadala kunzima uthini izindlu zezithathiwe ngabantu and ke bhuti niyafuna ivele masine amabhangala amhlophe bhuti siwathathile amabhangala amhlophe omenene imake siswam into endifuna uyiphendula yilaa ndawo athi uthi ubhuti uqhela uya nokhansila ne uthi yes ndifuna ukuthi Yeah. andimphikisi Yes. ne mna eye for eye inoba uqhela ukuya emabhangaleni bhuti wam sine-ofisi eyi-double story emhlophe laa ofisi ukhansila imoto yakhe imisa phaa aphele phaa zangaze bahlali nazosabela ebahlalini ingxaki yabahlali uqhela uphela phaa e-ofisini inoba kubhuti lutshoyo ukuthi uqhela umkhapha ukhansila unonyanisa kodwa bafika basabele kwezi ziqu sikhala ngazo angazi kuthi azofika singabahlali isikhalo sabahlala kasazi so le aba bantu bahlala kula office ayiyo le komiti yenu ikomiti endala jo ikomiti endala le nithi kuripotwa kuyo nina yes and now uthi ke ngoku
ibimele uba kuthathwa le komiti intsha ibimele uba le komiti intsha iyathathwa isiyo ayo-introducwa but izokwenziwa ke ingathi izokwenziwa kule general meeting yayiwe yayize kuye apha e-rent office after ayonyuliwe yena walikhupha ngokwakhe bakazosebenza nekomiti entsha wasebenza nekomiti endala nangalaa mini kwakuthethwa ngomsebenzi apha e-rent office sathi kasiphumayo wathi yena kazovanga mntu ubumsebenzi makawunike bani. I think ndiyiphinde wesithathu le nto wathi umsebenzi uzamnika umuntu osentliziyweni kuye zangatsho ebusuku watsho emini ubutshilo sisiwam ubutshilo. Okokugqibela ukuya kuleya into yokugqibela besibuzile khona sesabuza ngalena into nikhalazelayo yale misebenzi namhlanje wathi akaqeshwa akho list yeka-6 and if ke iyakhona ilandika kuzoqeshwa kuzoyiwa kule general meeting lapho khona nizoya khona inini siswami uthe kule veki zayo wabizwa kule veki ngolesithathu uthe akawusho umncamncam but uthi ngolesithathu babiza i-meeting. So now ke ngoku eyona nto siphinde sayibuza khona or eyona nto iyavela pha ngaphambili kuthiwa eyona nto inipenikisayo ke ngoku it's not about umsebenzi kuthiwa nipenikiswa ni-politics nipenikiswa yidatha ephumileyo abanye abesekho kwidatha ye-ANC nipenikiswa zii-BGM ezoqala. Ningakhomenta about lane? Hayi ayonyani nkokheli asikazi into malunga nadatha thina asikazi ijongi nasedateni asikava kusithiwa nantsi idatha kubizwa imeeting kuthiwa masiyozijonga into esipenikisayo ngumsebenzi nantsi le 10 sithetha ngayo yiyo le kuthiwa yikho ayiyanga kwa-6 yiyo le sikhala ngayo ngabantu bethu aba ngaba bathathwe emabhankaneni baqeshwa baphindwe ezindaweni zabantu. Oh ile 10 le enkosi bhuti wam apha ngoku sizawugezeleka ngoku. Okay now ufuna ukongeza kamkhuluwana sihambe uthilali now that besithi ngaphakathi akuqeshwanga nina nine-belief oba kuyaqeshwa to monitor obaqeshwanga and niyenza kanjani le into nikusisilo ebambe isandla. I think mna andiyani noba ndizaba kanti ndigqibela abantu nane. Yes. I think mna xa isithi impendulo yangaphakathi kusuppose uba silinde kuthiwe nithe ulesithathu mosine I think sifana uba siyamlinda lalo sithathu ne but into engazokwazi ukwenzeka ubana ngaba lalo sithathu thina indlela esisuswa ngayo into engazokwazi ukwenzeka kuba baqhubekeke ngosebenza mkhulu andikuqhathi ngokheli abazokwazi because siyayazi into yobana thina as much as besibone apha phaa ekuhlaleni sizaba ngamaxhoba gezelwa ngabo uyaqonda besithreknisha besithini bethetha ezanto bazithethayo ngoku uzivayo ezi ndibacengayo abandihamba naba mababe ngathi abaziva mabangathi bafake ii-continues kawuzolwa into efana nale uzolwa ilungelo lakho awumhoyi mntu othetha emveni kwakho bangathi awumboni. So I think singamlinda lalo sithathu if siyavana but bona siyayazi babasayinile le yinto siyayazi basayinile asizoyijika but abazosebenza kwethu area abantu baqeshwe ngendlela mnyama phaa kumntu uzawusebenza phaa. Okay so le nto ufuna yazi umntu silapha nje besiqale ngoyicoca le nto bangaba abantu bangene ngendlela mnyama abazukwazi ukusebenza phaa bawusebenza kwenye indawo. Enkosi. ke mkhulu.